Qhov pas tas mas yog lawv cov teeb meem xwb, koj muab tso ntau lawv koj qhab di rau yus. Kaum ob haiv neeg nws tsim tau kaum ob haiv neeg no rau saum ntuj ces muab qhib rooj ntug no rau sawv daws xauj ces tus twg mus nyob tau qhov ntawd ces cia tus twg los tsim hauv lub ntiaj teb no loj li loj dav dav. Ces Amelikas khav nyav, thaum lawv hu Amelikas hu nyav. Yog li ces kuv ua ntej kuv mus ntag, nws yeej txawj ntse heev. Teb rov vwm saud los poob thav rau daim av luaj li lub vaj loog ces qaij kiag tog kiag ces nyav tuag. Ces Fab Kis los khav khav ces Fab Kis teb rau kiag qaij kiag ces Fab Kis tuag. Ces nim no Soviet ntawd lauj, ces khav khav ces teb dhia tsuag tsuag coj heev. Nyij Pooj los khav cov Yelemas cov no, thaum mas lawv hu 12 haiv neeg xwb ces tsis tau muaj ntau yam. Ces dhia los tas rau ces Hmoob thiab Pov Thawj mus xauj li no pom ces khiav, ntshai ces khiav, khiav tsis kam nyob ntawd ces lawv twb dhia lawv twb tuag tas. No ces nws yog nws muaj txhom xwb lauj no ces khiav no, khiav ces nws cov tub txib tuav tw tsho hais na, tuav tw tsho no tsis pub dim ces txhom los txog ces yuav muab tus cuam los tus quaj nti da, ua tsis tau ces sib tw sib tw ces cia li muab Yog tus muaj poj niam, yog tus muaj poj niam ntag. Ces muab tus pov thawj thom kiag tib teb rau ploj rau txawb nkaus rau saud ces ua cas tus pov thawj li ntawd ua ntsais kiag no ces nws pov thawj khawm rawv no tau 12 xyoo no, khawm rawv no tau 12 xyoo, tsis tog tsis tuag thiab. Pov thawj khuam li no rau hauv ces tus Hmoob ces tsis kam li ces ua cas los txhom tsis tau li, tus Hmoob khiav hav zoov li lauj. Ces puas kev txhom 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 tau tus Hmoob los ces thiaj muab tus Hmoob teb cuam mus rau ces ncaj li ces Hmoob teb los nkaus, nws twb ua ntsais no no lawm, teb ncaj nkaus khawm mus ces cas daim ntawd tiaj kiag rov qab tuaj no ces nws pov thawj thiab ob niag nce rau saud. Ces daim ntawd ntab yuj yees nyob hauv lub niag qab ntug khwb no, niaj hnub niaj hmo tsis muaj dab tsi tsis muaj dej dej ces daim ntawd ntab ob niag saud nyob tau 12 xyoo, tsa tes thiaj mus nug Saub saum Saub thiaj tias, yog li ces neb twb nyob neb mus tau ces tej zaum neb Hmoob txog ces no kuv muab tus Hmoob hlau no rau neb, neb sim saib qhov twg no ntiav ces neb nkaug no ces thiaj pov tus Hmoob hlau ntawd rau lawv qab ces thiaj nkaug, nkaug thiaj muaj qhov saum, thiaj muaj qhov saum qhov ntuj ces dej thiaj mam nqig, ces muaj roob zeb roob tsuas, tshuab pom dawb paug daj rhuv. Ces mam pom lub ntiaj teb no muaj roob zeb roob tsuas no muaj no, ho tsis muaj xyoob muaj ntoo thiab lauj, tsis muaj dab tsi li thiab lauj. Suab puam daj rhuv ces nws nyob 12 xyoo thiab, nyob tej niag tiaj nrag suab puam ntawd. Ces ob tug nyob nyob ces tsis tau li thiab lauj no ces ob tug ntawd thiaj mam li niaj hnub mus thov ntuj thiab. Ces tus ntawd Saub mas thiaj li tias yog li ntawd ces neb txhob quaj quaj, es kuv mam li muab noob xyoob noob ntoo los rau neb. Thiaj mam muab noob xyoob noob ntoo los nws tseb ces thiaj mam tuaj tau ub tau no, tuaj tau ub tau no, tuaj xyoob tuaj ntoo. Ces thiaj li muaj cov xyoob cov ntoo no rau ntiaj teb no. Muaj cov xyoob cov ntoo no tag lauj rau ntiaj teb no ces, ob tug, ib tug pov thawj ib tug Hmoob tsis muaj poj niam thiab lauj. 12 xyoo ces nyob ces niaj hnub quaj tias ub nyob no ob tug txiv neej nyob no xwb yuav ua cas, ntshe xyov cas, ntshe kawg twb tuag ces tag lauj no. Tus huab tais saum ntuj thiaj muab ib tug poj niam los rau tus pov thawj, muab ib tug poj niam rau tus Hmoob. Coj los ces los nyob tau 12 xyoo thiab. 12 xyoo ces tsis paub sib ua tsis paub muaj me nyuam thiab lauj no thiaj rov qab mus nug Saub tias, ua los nyob no wb nyob wb no nyob li no xwb yuav ua cas li. Tus Saub thiaj mam qhia tias neb pw ua ke neb ua niam txiv neb sib ua. Thiaj li mus pw ua ke thiaj li mus ua niam txiv thiaj sib ua ces thiaj muaj me nyuam ces thiaj yug tau Ob tug ntawd ib tug ces niam nkauj ntsuab, ib tug ces tim tuj, lawv daj qhuab ke tim tuj thiab tuj nplus ntag. Ces mas hu ua Vam mas ris puv ntuj, cov neeg thiaj mam li muaj li no los puv ntuj. Cov neeg cov kwv huam hais li no, tab sis mas Hmoob zaj qhuab ke ces Hmoob yeej tseem hais txog tim tuj thiab tuj nplus thiab Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd los tsim lub neej. Mas yog tus twg paub piav cov no mas thiaj li yog cag saub Hmoob. Ces ua yawg Ntxoov Yias saub Hmoob nyob lub hej saub Hmoob ntawd ntag no rau Npliaj Xab tuag ces Coj Khawm Ntxoov Yias twb tab meeg cem lawv, lawv tua kaum ob tug nyuj rau Npliaj Xab. Nim no Ntxoov Yias twb tab meeg hais rau lawv tias saub Hmoob nej cov saub, nej cov saub txawv txawv os, tib tug saub Looj Hej no mas tus saub Looj Hej no thiaj li ntom xwb. Yawm txiv koj hais no koj siab lawv cov txhais qeej thiab siab cov Hmoob no, no lawv tham lawv tham txawv. Tus saub